Marmula gabi macho marmula horas di hami yang uton. Songanima di bawah seperti kianon di dok na tua-tua sajur mula topa nunga de beko godang mula langsung paham so godak soba asam soba hami to nomor tua de batado raza na lihat na lolo di bawah seperti kianon asa di pergogo itu kami di bagasan nulonon mama nau bersih. Songoni masih lanjutna, nama lo nami. Gabi mak. Saya lihat penggabian, lihat perhorasan. Di hami salutna di asuton. Do di hita salutna akan lihat na lolo naro tu ulau non. Baik makut yang lihat sama ngeliat kami di bagasan obason. Lihat matutu penggabian, lihat perhorasan. Dihita salutna lumubi di hami asuton. Alani hu, asa mardame so hami sama hami. Asa marsi suka kami hami asuton. Baik mana barsi.
Mulia mari Tuhan, ala nungah hitam marsisukan sehingga betutu mata debata. Namang ada di hita kasar dunia roha tujuan nyari asal dapat dari dua jupang na jenala di hita kena marah-maranggi. Ala nima dia hita hasuhuton. Ra nasi roha tama merek parmai do akka ada ate jadi naroha asa cacama akka bahu-bahuta asa marmeme hita songona pamor hatu pangarat tua tu namang arato pinasida asa dong bohol nasida di pangarat tua ni. Jadi hujul majo anggo apa kaboru ano pe khusus somat bagi domo neamu. Jadi jolo majo hamuna. Tu somat tu son. Ari irikon amang udah, do inang udah. Madu pakok soma, madu pakok. Senon inang udah, senon. Songoni ma amang permusik nami. Jadi mang. Asa rohami tu hasuto terlumui bima tuana do parumain asa roham mamahami nang marmeme nasida asang giat tuari nang ro mula niaka hadedeng gano mula di pasari atau ari nang ro baik dawang ma naho barusi udah marmeme baik.
si honota asa tuh tapagit tapasado tu baru tadung taha. Ngabe? Jadi songonima, molo petuk songoninan na boy tapasa iya kahita nomor tidodohon saya gak mete sina kasih kuah may sepuluh golom nasada bagi dua may satu natul loro pakai muna tu yo. Jadi songoniman naraku mula macam asa terus cukup ulah 2 tahun. Jadi adong lebih sih dohon muna baru nami kumasa time matik do tuamu. Lamarlas ni roha setabi. Di tulang nami, natulang nami. Amiro burumuna manang bere musat toba ausat diri. Narak dohami nungan dison, rombongan di boru bere. Molo songonau perjolo bolotung pribadiku perjolo tulang na tulang. Au tubuni takasewita dahamu ate. Jadi molo tung subui pero au nabudari tulang. Ulilas marohamuna. Bolotung songot dia pen non tulang. Ibertikia non nabui tupa dibain. Ami akapinopar ni borumuna imahami bere-beremu ulilas marohamu tulang dah. Sehingga man non ulonon dengan sian nama mulai satu nama mengunjungi. Nangsong ini di pengantin di hula-hula nami. Tulang nami naposor na tulang nami. Selamat berbahagia madihamuna. Saya anggiat rumah tangga nadinggam mahamuna di jolon di hula-hula nami. Marga si hobing. Nangsong ini di joloni marga libong. Amit totu sahali son holan madokon ucapan selamat berbahagia madihamuna. Anggiat di jolon nyari saya totong ma di bagasan hasadaw ni rohamuna. Anggiat hudolok kamuna rap nang soni nang tutarua kamuna di bagasan sadani roha. Unang gabi 2 songot deni 2 sada mahamu songot deni ai. Jadi molo di paletik yanon di hita na marsiolo bolopan di hamu tulang nami. Bolo tung holan maniu pihamin non uli jalalas marohamuna ate. Jadi ope di hamu permusik nami. Neng marsiolo bolopan mahami do raja ni hula-hula nami manang tulang nami. Bae ma nah barsi arang-arang dairi o mamang. Meningkat waktu.
malani Tuhan. Di hamusu di baru nami. Dilihat di pertama kapas-pasu tu hamuna. Gawe neni ulamuna. Sinur pinamuna tuaka arena nengro. Songoni dok nebatua pirma poki beba ulpa salongan. Pirma atau dimuna tujulan narion. Saya tiur manang akadalannya kapang muan. Songoni masih non nami tuamu baru nami. Mulai teman. Nama lo nami. Asa ulal tutu kami ulau nami. Romai satu so menolopi di jauh-jauh ni hasil tota. Romai satu so saluhuna di tanah marah-marangi. Sosok nang baru nami. Toropi hamu kami. Seperti kenon. Nungala surah nami. Kami hita marah-marangi. Di bagasan lasni roha. Di bagasan tikion. Jadi nunga roha kami di bagasan tikion. Poparan ni oputa porsak serumongkur. Nanong di Simalubuk. Nanong di perbatasan. Kasih marah Tuhan. Jadi songonima nama lo nami. Songonima. Gak memang. Ala saya suwe itu waktu ba omma lihat omma hita namar sisukan soma hita nang namar meme ala mamereng waktu hita jadi soni mana malo nami Gak memang. asa mar sisukan so hami namar marangi olo Gak bay memang. mana partusi jalan betul stokin nara pasajo baru nami doko kamu baru nami doko kamu tata kami mar sisukan hami namar marangi bay ma naho partusi
pala dia pason. Dala di oputa mulai jadi na bolot do sadudu bonana sadudu do bulung na sadudu habis sadudu do do boruna alani mau lihat tema di hamona do borunami lumobi hanya kabar tunami sudah posta mongkar. Jadi son nung atu tu lasor hanami di daroh marmeme paru maita di sondo anata anggiap ma di pas-pas di bata. Saya marburu ma paru maita tujulan nyari zala marpahopu sahat saliling-liling na saya dilihat di bata partiuro dinasida tiwa inomon na zala tiar dalas dalanan na. So ni manang hita sude na marang-maranggi pinopar ni borsa sinumongkor. Tung so ni pe hata ba muliate siya kami bonasu noain ba muliate media hamu para duli nami dot bornami muliate. Ni tahwai tio binati panohatan. Baik masih tio masih Bangan Roma muamang tupogu ni alaman nami Jo kami ma diamuna hula nami na diabangan marga libong Rap dohot paparino puta silau raja satu paparino puta ne marada boru nami dohot ibebere nami songoni maraja ni hula nami si tanggang rap sadura kita hulang hobar hujo ni pau pemuna pemurun nami markasi hoping. Buah kamang baru. Sian Jumat tua. Ala nungaro gora-gora ni pamurut marga libong asarohita baik kamu durat tasani tarlumovi ma didongat tubuh nami na huda petame di huto di peparan nyo pungta na merata saluhuna asara pa udur ma hita karaja nongat tubuh songoni nang boruna Ibu dinyata na hita. Ula-ula nami. Sule ula-ula nami, utang-utang nami. Bapa na baru sih. udur meda tulang suang-suang nang penara ng amistoa asara udur meda raja nami
jadi songoni mamang baru. Oma tulang nami. Si Salo titim merakut. Alani asa sopa-sopa kami na sida. Bama na ko bartusi. kami, dinang rohamu madapotok kami. Marhidei, dilasan rohanami, roma sohami, marsoba, molo bentukku soba kami, kolak kusi kuyanya mutulang, las marohamuna, majalo haronami, marsoba tuhamu. Sohani mapasatami tuhamu. Jadi songoni marita margalibong.
Aneng borat tami. Soba tuka hula-hula nami. Asa husi kui hami. Hula-hula nami. Dinasorohan nami di bacet kion. Baik ma naho bartusi.
Terida dohamu peparanne namorah jalana barut jalana maloma roha dia kasopamuna nakani akamang borunung atakas suberek kami terida do dia kabalgani rohamuna na berhula-hula ya mang boru asa didok nama tua ni hutur dakadakan nama da bebeng-ebeng rohamu mersoba tu hami razani hula-hula muna la huhut merdongak kepeng nungatung las rohanami amang boru debek kamuna hami hula-hula muna margalipok asimat tong rohani amat tadi bata dia kasih kat ni nabeng pita sahak muna itu hami hula-hula muna jalom muna metong marlibat kata sana mat tadi bata gabena ni hula muna sinurang papahanam muna jala torok pamudia kahzol maun terlumubi madus ni rohai tetong dilihat Tuhan dia muna dihamuna amang boru nami marga si hopping asa rohonon nami amang boru asa bagot namar harto dulu namar rubian horas sami raja ni hula-hula muna nama jalo tuga dana di mahamu pergelengon nami sikat ni namang lian sidok boti hami amang boru Matututulang. la surut tu sima musai amang boru alang arohamu raja ni pergelengon nami romar sopa tuhami tu raja ni hula-hula nami ilala roha alai songono tu amang berubah unak kulat dia bulu nanti alala hubu dari sonak katulang ibagas tikyop amang boru neng romanya kami mana bene hamu pergelengon nami asang giat dia kahata pasu-pasu at nauli na pinasa namian non sahata pemunan non akka pergelengon nami ibagas tikyop amang boru dilala roha amar siatu sampai tadi kabar data non dina roha paru memunya ni terpajulu malas ni soma hami marmeme hari do opung tak kana berjului dopak marmeme anak no dopak marmeme bu Parma dulu mau coba kan? oh lo Dos paroha do tong maisi. Ah, dos surah balate. ajari songoni mangara dia mang baru Unga bersiap mahita alaro. ajari songoni ma pergosinami Law mahita. Maratur mahita sulung. ala rawor mahami rohami madawat tu pergelengon nami menawe pergelengon nami atong baju godang na disi sani dison adong hubuat Tuhan Maratur mahita, sosok mahita.
na boru nami. Tarlumo bima dibere nami doho di boru nami. Amang boru na boru. Dinaroha mo na kaningan. Ima marsobah tuhami hula-hula muna marga abarita. Las situtudo rohanami na boru. Las situtudo rohanami amang boru. Tadado hamu anak ni raja. Tadado hamu boru ni raja. Si boto roha. Siakku ni amang boru. Doto na boru. Dinaroha mu tutu marsobah. Do di baik kamu mardongak kepeng. Mau lihat mang na Tuhan, mau lihat manang dihita. Hami pe tamado mangido tua mata debata, marhitehon ulaut ta sadarion, saya gabi mana ni ulamuna sinurak kapinaham muna, jomu mayak kapasarion muna, marhitehon ulaut ta sadarion. Raja ni amang baru, ala roha muna kaninga marsobahami, akka hula-hula. Hami pe tamado neng poholon nami hamu raja nyamang boru nami do na boru nami songonima nang bere do iboru nami parmusik nami Gabi mang. neng hehe mahami ima siat tulang marga barita margana do yak karobongan na tarlumobi ma di poparan di oputta si oputta guru tatia bulan na adong di parbuluanon dohot boru bere ibebere bain godang pol-poli luguna arang-arang dairi. Bain namang, bain.
alang asikop dinaroha minak kaning menebe-nebei pergelingon nami asabay mamang hasahatan do studio ne. Dia muna boru nami, baik kamu mati bola anak, bolak, amak.